Kholongka Khrongjeng pathu aklam along Ru Rangsina Sarpo karcho amei kebipon. Kholongka Khrongjeng pathu aklam along ta Ru Rangsina Sarpo karcho amei kepadopon. Aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Matijong niphai 25 arni Ru Rangsina Sarpo amahang kethek arni talonponlo. Bangso ketalonpon amei along nangkachetongdun aluhi sarpo lake Rong Arak Alindokpo Umaha Habekong Imbe lapen ke Central Committee pen kachetongdun akehai Borsing Terang Central Observer lapen ke rong asar atum lapen ke kaprek kaprek manpeng kedo atum sitame mei along chetongdunsi mei ardi piponlo. Bangso mei chepahemphupon lake akehai Borsing Engleng pensi mei chariponlo. Bangso amei along akehai Borsing Terang pen kethanpon ke Ru Rangsina Sarpo aphan karcho cheng lake Karbi Honghari amei pen henlo pusi thanpon. Lapen pini ladak Khrongjeng pathu aklam along Ru Rangsina Sarpo karcho amei pusitame Karbi Honghari amei pensi patirpiponlo pusi akehai Borsing Terang pen thanpon. Dongkamukam pen Rangsina Kathar, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Matijong 25, niphai 25 arni ladak Kholongka havar along Ru Rangsina Sarpo karcho along Tomo Timung chethan amei along le chetongdun abangke Sing Timung, Kelingat ni. Lasi nikorong paro pini ladak Rangsina Sarpo karcho Hemphu Mukrang aphan ta kardom kadi lapen isamdin pen mei kedo chethan kachimum suri re human mei pen isamdin pen mei pla long pen ning arong lo. Lasi ansose laso ke amo keklemji aphan ilitum Karbi Honghari akhei ta temu do-an, tumi do-an, lun do-an, lam do-an ta puthot apor apor ban kachethan thuji aphansi arnam, kachethan thulongji aphansi arnam aphan ning aklong chot domlo, lasi don mali, neli ke, bener, neli do, to seta lam to, neli to, lasi lapu-an cholo neli lam man ke. Lamthe ke arnam si man nang apot. Athe ke bang ma khai dhorom ason, areng along alam ason Lord Prophet, God pu alam do mati. Sa non abang ke Karbi atum ke laphan God pusi mani tanglo. Masi tin tanglo, masi so kadam mar bonsita kaprek kaprek asai pen kali long abang ke, inghi asor pu alam jari long. Inghi barithe pu alam jari long, si ko-an ahok hoi labang ke phurkimo tarli abang si longpo. Arun sunan phari silang je non abang dhorom do pulo Karbi akhei mong tame dhorom do pulo. Tame tum labangso adhorom mong tame. Abinong dhorom komat dhorom. Lake Karbi akhei atum angbong adhorom ke Honghari adhorom abang si ahok. Kaprek kaprek aphiang keklang te barithe tang ho, kupho tang ho. Mane Hemphu Mukrang dhorom do pu lahai kali. Athe Hemphu Mukrang abang pita sina abang arnam doverlo, arnam adhorom pu nahok ta pirthe ave. Lapen la Ru Rangsina Sarpo aphan karchopon lake ik Honghari atum chotsi karchoponlo ima mate kaprek kaprek. Ru Rangsina aphan karcho ke Karbi Honghari dhorom amei haso non ke Honghari amei pulo Chinthong Amri, Rongkhang Chingrumpet si Honghari amei pu aphan Karbi Honghari amei. 2005 aningkan dak Kholongka Khrongjeng aklam si mahang kethek. Lasi la alanglitum asi, aso asong masi, dak Kiling alongri, korte kebisi Rongkhang along ke longri kehini do, longri kehini do, korte kebisi Kiling alongri havan pung body masi 2010 aningkan masi Ru Rangsina Sarpo aphan karcho kedo. Laso aphi abang ke kaprek kaprek asong ma laso nangchinidun masi laso karchopon kedo. La Lokhimon adhorom pu abang kan tum arjulong lapen kelong lo. Birta chala along pen chenamlo. Bangso adhorom Karbi akhei pen ko-an kacherap dam do lapen ko-an ahok do je labangso karcho, bangso kardom vangpu ta kithi, mate labangso pirthe pen kachi-o ding lang. Labangso adhorom aphan Karbi akhei pen ko-an kacherap do nangli kedam do. Lokhimon adhorom abang ke lake mane areng along alam mo ta neli pulo. Mane hidden worship pu do, idol worship pu do, mane human worship pu do. Itum akhei abang ke Honghari atum hidden worship a-group. Lapen abang ke idol worship lake murti puja kardom atum. Lapen ke human worship monit ason namaseman. Tamane Christian, Buddhist, Sikh, Muslim mane Lokhimon, Muni sar nangcheman. Lasi Muni sar nangcheman Karbi atum adhorom ke sore kangkle. Lasi Honghari adhorom helo Karbi atum ako pen keplang pi, Hemphu Mukrang pi ra chinja, dak pirthe nangsun nangche pen, amata nangsun pen ta, nangja adhorom lo, Honghari adhorom lo.